channel 24 falla Bangladecor. Tóile ibár mazé Arkan Armiye dabi ki dóille? Yián soóya. Tóile yar agor jomaat ókkolóttu siyasi guruf asé, elómdar asé, héen hoói hoói tará dawa dhailto. ARSA ttu elómdar nái, baade siyasi manúic nái, háilla saicca manúic, naholor kuñçi dóroiya, zedún elzam lagai faijjé, ún beggún lagaiyé. Tóile tuáñra siyasi manúic accíl, siyasi rul buzó, duniyabi lo buzó de etebare, hone etebare Arkan Armir lói añáráttu mila foribó, hoóiyoré millíla de, habor sonna goijjíla de, Bangladecor channelor mazé aiyóre Arkan Armir añáráre fúañti militari hélaf larái goijjúm hén hoóila de, yíanor dolil ki? Ehón Bangladecóre yían Mog bagiye demand diyé, Rohingyare tuáñra repatriation goró, añára tuáñrare toslim goijjúm, hár sis tuáñrare muhaiya gorí diyum. Hén hoiyar ahéri juwafor mazé ki aiccé dé, Mogottu ARSA, RSO, zedún Rohingyar hátiyar doijja guruf asé, beggúnore céc ó foijjonto añára uggúa manúic repatriation no goijjúm. Tóile yíanor moksód ki accíl dé? Ibá genocide goijjé, héndilla genocide gorí fariyé dé rastar mazé añáráre, añára repatriation goijjúm dé yían accíl. Tóile tuáñrar buzár mazé ziyán niki Mog bagir loi miliyóre azadi loiyum hoódde, yíanor mazé ki golti accíl? Tuáñrattú elóm tó kená, elóm apne zagar mazé cóitanottu accíl dé elóm. Naki de asé bari somoj loiyóre Rohingyar azadir fáisala accíl, yían buzó. Tóile ARSAr, ela ARSAr pathát aiyí. ARSAre hoóila dé héçe elóm nái, ailla saicca manúic beggún, héen hoóila, te baade ítara ziyán niki sáf gorí buzí faijjé, bari somoj loi ki, Arkan Armi hoóde íbaye añáráre genocide goijjé dé adde goríbo dé, hé etebar añáráttu Arkan Armir loi larái gorá foribó. Héen hoiyóre demand yían rakí, aij foijjonto Arkan Armir hélaf ítara larái gorér. Arkan Armir hélaf larái gorér moto tuáñra ki hoóila? Zetará Mogottu 40cúa yáto 30cúa, 28cúa tonzim ókkole hók maggíla, tóre itará militarir dalal, itará de asé hók no siner aijjó, itará de asé Mog loiyóre larái gorér. Ziín niki añárár zobin ibái, héen hoiyóre dawa dhal dila. Kintu hún beggúnor, beggúnor tuáñrar dawa beggún misá sabit gorí diyé, Bangladece kuriduror nam mazé zibá niki Rohingyare repatriation goríbolla Mogor hátor mazé saiyé, híbar mazé Moge juwab diyé dé yíanottú. Tóile tuáñra elómdar hoiyóre zibá dawadar, dawa dáliyóre Rohingyar kodiyar mamalar mazé bari somoj wala boinnila, yían ki bari somoj wala boinno naki bari bekufi boinné? Yían forok gorí sógoi. Ehón tóile beggúnottú ARSA ye ziyán niki Mog loiyóre larái gorá foribó hoódde yíanore fésala goijjé. Alhamdulillah, beggúnottú ehón siyasotdan óite beggúnottú zedún guruf asé, hátiyari guruf asé, beggúnottú abas yíanot aá foijjé. Tóile ARSAr yían elóm sára maincór somoj, suc fikir, Ataullar somoj, suc fikir ziyán accíl, yían ki golot accíl naki sóiyi accíl, yían tui forok gorí faribá. Assalamu alaikum. Toi yían ti sáf gorí buzá zadde, Mog loiyóre onorá totaalluk goijjó yó, totaalluk accíla yó. Uggúa sáf sáf sutura buzá ar yá, honó tuáñra onoráre tec mara zadde yó no, kiccú gorá zadde no. Golotor mazé accíl de yíanore, golot accíl no sóiyi accíl, onorá sóiyi dawa goijjíla. Yían golot sábet óiye de yíanore dahái diya zadde. Ki buli hoilé, Mogottú tuáñra hók maijjíla, tuáñra Mogot sáñt óiye diya, hás gorí añára Daktor Bocir sáb, tará kúliyóre sáñti diyé de Daktor Bocir sáb yá. Tóile oinno lidar ókkole yó 28cúa tonzime Mogottú hók maiggó, hók magonor moksód tuáñra loi Mog loiyóre totaalluk asé. Yían bála. Te añárar héndilla RSOr báiyain de yó membar ókkole Mog loiyóre añára NLC, ítara yó Arkanor zobinot tákoi, añára yó Arkanor zobinot tákoi, yían hoilá. Ei Jumuna News or mazé aiyóre yó zimmadar ókkole ki hoiyé, añára loi Mog loi de asé, fúañti larái gorí militarir hélaf en hoiyóre boyan diyó. Tóile Mog loi yíanottú edún dawa gorónor moksód ki, onorá loi Mog loiyóre totaalluk accíla. Yían sáf gorí buzá za. Hottá yíane? Tóile totaalluk accíla de ekkán thaimore Bangladece zettór mazé kurudur hoiyóre Mogor átor mazé repatriation goró, tuáñra Rohingyare amon do en hoiyó, en hoiyé, yíanor mazé edún Mog loiyóre totaalluk rakí baade, Moge yíanor lehás san raikké né, no raké, Bangladecóre ki juab diyé? Ín Bangladecór hóboror hotá hoiddé yá. Kanuni cenelor hóboror hotá hoiddé. Juab ki diyé? Hoóde honó hátiyari guruf sára no táki foijjonto añára Rohingyare repatriation no goijjum. Khilarir mesal diyére. Becók, ham yián zodi foóila táke, 2012 lóti zodi óito, 17 genocide or declare óiye 17 lóti zodi óito, etodine Rohingya koum nizor zagar mazé foóñsi zaito. Ehón zendilla ettefakor sáñte taawun dahá zar. Ibá zodi óito bóli, zeddúr nuksan Moge gorí faijjé, dur de gorí no faitto. Etodin Rohingya koum nizor zagar mazé foóñsa óito. Yar foró cúkuriya gorá zar Allah taala beggúnore ettefak ettehador sáñte. Táiyore Rohingya koumor hókuk faile tuáñra beggín faiyó duniyait. Hasod bugzo eri di community re keéngorí tulí dóra foré de. Zobin keéngorí hefazot gorá foré de. Community Rohingya koumor tahaffuzati, muácara keéngorí raká foré de. Millotor din, mazhabore keéngorí hefazot gorá foré de. Adol insaf keéngorí baki raká foré de. Ekzone dusrar zonor uore borboriyot keéngorí hótom gorá foré de. Te yián tulí dóra foribó koum beggúnottú. Allah ye toufik douk, ehón de ella judi ella judi mata. Tóile yián ti hátiyari guruf táke cámel asé de manúic foijjonto hátiyari guruf furaile hátiyari guruf cámel accíl, cámel accíl de manúic egena guccí in baza dito diriya. Tóile baza diyóre yíani moksód ki, Rohingyare repatriation no goijjum, direct en honóttun aró hol diyóre no goijjum de yíanoré buzái Bangladecóre. Tóile hol diyóre Moge buzáibo de yían ARSAr maincé age lóti buzí faijjé. Bari somoj loiyóre tará age lóti buzí faijjé de hétolla Mog loiyóre añára analyze, ítara analyze ibálla, Mog loiyóre analyze military hélaf larái goríbolla, Mogottu hók magibálla, Mogor hañsé norom óiyore sór zukaibálla toiyar no óiyo. Tuáñra kiyólla zedún hátiyar guruf accíla, ARSA baade siyasotdanottú loi beggún Mogor hañsé sór zukaiyó. Tóile bari somoj elóm tái baade, elóm no táki baade, elóm táki baade, bari somoj loiyóre ki elóm ola giyé náki elóm sára gún giyé? Yíanoré forok goríba. Ótfa yíane. Tóile ziyánoré niki ARSA ye Moge zulum goijjé de, Mogottú ki ducmoni asé de añárálla yíanoré buzí fari, Mogor hélaf giyé. Ehón macállah beggúnottú Bormar militarittú dóite loi, Bangladecóttu óite loi, Bangladecór koumottú óite loi, añára Rohingyar siyasotdan ziín Mogor hañsé age hók maggíl ítarar lóti loi, hátiyari guruf ziyán niki ziín accíl híin lóti loiyóre, ARSAr baade oinno hátiyari guruf dó loi. Beggúne honnó zaccé, Mogoré mara foribó de yían zaccé. Yíanot foóila ekká buzí no faro. ARSA ekká buzí faijjé, ítarattú elóm no táki baade, tuáñrattú elóm táki baade ekká buzí no faro. Yíanor mazé beci nozor di báfa sinta gorónor zorurot. Kiyólla ARSA giyé de íba Kuran hádis loi giyé, tuáñra giyé de íba duniyair fonná loiyóre, duniyair ló loi giyó. Ótfa yó né? Forok eçé yá. Tuáñrattú elóm asé, kintu elóm fonná loi giyó, duniyair íba loi giyó. ARSAttú elóm nái, elóm nái, elóm nái, elóm asé. ARSA man zimmadari goré, dunottú Kurani elóm asé duwa. Yíanoré elóm buli no mano de tuáñra. Iínor mazé kiccú opinion hozor, kiccú buzabuzi beci zorurot. Bái, añárar janab Hafez Ataullah sábor yadgirin foráne faijjum zibonolla. Íba ze ze ham gún goijjé, e ham honó añárattú dur Rohingyar maar fuain de, maar fuain biyáiye de, e Rohingyar maar fuain de honódin ekkán enar koumolla endilla mehénnot gorí faijjé de, history de nái. Añárar koumor bútore history de nái, añárar koumot history asé, hókumote tabbe gorón, tuáñra mora fonná fori. Tarfore ukkúa komiti boni, koumor mane ki losu hon, tarfore añárar mane ki honóggua bade, honóggua manúic berati giyé lagai di, taré dóri loi zai thiañ gunari lon. Yían history yían asé de. Koumore keéngori gair koumottú, zulumottú bason, koumore keéngori giya bahaduri ola banaiyóre, gair koumore keéngori, gair koumor muúntu keéngori zuab don. Íin añárar koumottún íba no accíl. Allah dile Allaye rahám gorók. Íbar añárar matá sul zeddúr, sul zeddúr, íbar háyatore héttu aró beci gorí barái douk. Añárar háyatore barái douk. Añárar Abu Ammar janab Háfez Ataullah sábore íbaré háyat boccíc gorí douk. Kiyá hoilé, edún añára baf uddúa burá óigiyoi, RSO tonzim hoóde íba neillí dé. Añárar manúic, hodún manúic, morotfuain ókkol, Bormar sorkar óite, Bormar Mok óite mari félaiyé. Gonzi gaa di no fare, gonzi sók óile RSO ham uggúa óile buli hoi, dóri dóri óre, training diyós buli hoi, dóri dóri loi zai loi zai mari félaiyé. Toóu maincé RSO r mazé maincé ki goijjé? Mehénnot goijjíl. Beggún ódde RSO t accíl dé, íba Ruáingar fuain. E Ruáingar fuain íne zaiyóre, añárar musolmanore engori jenosaid kiyá gorór buli hoiyóre, tará uiththé dé Ruáingalla koumolla buli hoi. E koumolla buli hoi uçíyore, koum ún borbadi baade, dóngco gún baade, honokkán hásil, honokkán tará faida hásil gorí faijjé dé nái. Tarfore Allaye hédayet diyé dé íbaré, Abu Ammar jonab Háfez Ataullah sábore, Allaye hédayet diyé dónor zoriya híba góliyóre, noóile ekkán dargúa rakí no faittó dé zagat mazé. Zaga zaga átiyar ola bana félaiyé. Egunín keéngorí fúzibo añárar koume? Toóu dó mane ki íbaré théloiya asé dé, íbaré basoiya nái. Kintu ki íba beggúnolla, beggúnoré basoiya accíl. Íba zehón mosiyótot baijjé, híbaré ke honikkiye basoiya nái. Toóu bái, añára gorib manúic, añára awam manúic, elóm sára maincé, zedún íballa duñrer, ín beggún elóm sára, añára mane ki awam maincé, gorib maincór fuainde, híballa muhábbot gorí dé. Ziín niki tura mora fonná faijjé, híine íbaré ki goríya? Íba bálagan hoilé, híyan buzái di, hórafan lekí dóiya asé dé. Kiyólla tabbe gorí no faribó dé. Ín nosól dé, íne kessú fonná faijjé dé, íne nosól accíl dé tabbe gorát. Mogor kessú faijjé, musolman, ítara Mogor fati fati añçe, Mogor hotá hoó, Mog hotá hoó, Borma hotá hoó, tarar fati fati dhula boibói. E musolmanore jenosaid gorí faribó na, tará to mili, tará mili. Kintu añára to video ín fúna foredde. Añára eggúa duniyar kulor mazé Ruáingga koum asé dé hénnan, janab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununiye fura duniyar mazé zana di félaiyé. RSO olaye 100 bosór age dóra kucíc gorédde, honódin añára eggúa duniyar kulor mazé Ruáingga koum asé dé hénnan honíkkoré zanai di no faré. Toi statement leke, foto ókkol bana, honódin endilla gorí eggúa fura duniyar mazé interview mazé buzái faijjé dé yó nái. Añára zodi fura Ruáingga koum zodi duniyaittú furai zai foillé dó añárar hók añára loi zaiyum, héen hoi baade interview diyé diya. Bout báiyainde fúinno dé asó. Kintu oinno decór maincé gana gaa dé yáttu aró añáráttu ín ehón fúna foredde. Biyakkúne báiyain ókkol RSA re support goró, RSA re modot goró, RSA lla dua goró. Hás gorí Amir sáfolla biyakkúne Allar hañsé dua mago. Allaye incállah dua, Allaye reháiya goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.